En við ætlum að setja okkur í samband við Hveragerðisbæ og á línunni Jóhanna Margrét. Góðan daginn. Góðan daginn. Hvað segir þá? Alveg ljómandi gott. Já, já, glæsilegt. Já. Herðu, það maður hefur alveg tekið eftir í Hveragerði að það nú aðeins byrjað að tendra jólaljósin. Já, það bara orðin við ekki venja hér að leiða að búa að setja upp hjá bænum, þá bara kveikt á. Já. Við geta kveikja á neinum sérstökum degi. Jólabragurinn bara og svona hátíleikin yfir bænum kemur bara svona í rólehettum smám saman. Já, nákvæmlega. Og þetta alltaf lifna hjá okkur. Og þá má með sannig segja að það séu komin jól í bæ, það allavega komið viðburðardagatala inn á heimasíðuna. Já, viðburðardagatali kom inn á síðuna í gær. Þannig að nú þurfti að vera svolítið snemma, veitthvað að fyrsti aðventu bara síðasta sunnudag í nóvember. Jú, jú. Þannig að þá þurfti þetta að fara af stað í prentsmiðju og þá var tilbúin örkin, svo kallað. Bara ekki alveg átt að sé á þessu en þetta bara að bresta á. En þetta bara staðurinn. Já, já. Það að vera að vinna við þetta núna síðustlegin að ég tvær vikur, þannig að ég bara komið fyrir löngu í jólaskap. Já, það ekki? Jú. Hvernig lítur dagatali út núna? Hvenær hefst, já, fyrsti viðburður? Já, fyrsti viðburður 27. nóvember og það hérna lesringur á bókasafninu og jólatíning fimmleikadeildar í Hamarshöll nú að þessu sinni. Já. Og svo bara leiðist áfram hver dagurinn að fætur öðru með allskins viðburðum. Það bara mjög margt í bóði sem að, já, víða. Það náttúrulega áherslan aðalega á viðburðið svona tengist skólanum og stofnunum hér í bæ. Já. Og svo kemur svona inn eins og tónleikadaskra og annað slíkt svona til að fá jólaandan betur inn. Nákvæmlega. Ég sé einmitt hérna annan desember, jú, þá voru vera jólatónleikar með borgardætrum. Já, borgardætur kom í heimsókna í listasafn Árnýtinga. Þau voru hjá okkur í fyrra Ellen og KK. Þannig að nú koma dæturnar allar til okkar, þrjár, með honum Eyþóri sem undirleikara. Þannig að það verði voða gaman. Já, og svo sé ég líka hérna inn á þessu viðburðardagatali að þetta skemmtilega, þessi skemmtilega stund þegar kveikt á jóladrýja bæðirins. Já. Það núna bara 20. Já, fyrsta sunnudagi aðventu. Það bara fyrsta sunnudagi aðventu, 29. nóvember. Og þá verður grunnskólakórinn jólarattir, hann með syngja og jólasveinarnir koma og verða örugglega með góð epli í poka. Mm-hmm. Og svo bjóða skátarnir upp á heitt kakó í skátaheimulinu sem það nú ofar í aðalgötunni. Já. Eftir dagskrána niður í smákörðum. Frábært. Já, og síðan hérna kvöldi þá aðventukvöld í kirkjunni. Mm-hmm. Það kirkjakórinn með tónleika og svona ýmsir tónlistarviðburðir þar fleiri. Já. Og svo eru líka söngsveitin hérna heldur líka sína jólatónleika í miðjan desember. Mm-hmm. Og mann ég náttúrulega ekki nákvæmlega hvenar, við hljótum að geta fundið það hérna einhvers dag. Það lítur að vera. Já, jú, þeir eru 13. desember á þriðja sunnudegi aðventu. Mm-hmm. Þá eru jólatónleika söngsveitar klukkan 20 kvöldið. Já. Þannig að, og svo náttúrulega bara það sem á hátíðardagskrá kirkjunar, hún þjáttn inni líka. Já, já. Og svo líka það sem á döfinni hjá íþróttafélagunum, það náttúrulega alltaf leikir í húsunum, íþróttahúsunum. Mm-hmm. Bæði blak og körfugnallegs leikir. Já. Þeir koma allir fram þarna. Og svo náttúrulega okkar bráðskemmtilega jólaglugga dagatal þegar við erum að telja niður frá 1. desember og opnum jólaglugga í stofnunum og fyrirtækjum í bænum. Já. Og þetta í fyrsta sinn sem að við erum með jólagluggana. Mm-hmm. Við byrjuðum með þetta stórskemmtilega. Og þarna í tengslu við jólagluggana verður einhver skemmtilegu leikur, eða ekki? Jú, höfum oft verið með einhvers konar bókstafi sem eru svo raðaðir saman eða orð sem er einhverju jólavísu. Nú var ákveðið að skella inn svona lagstúfum eða töktum. Þetta eru átta eða taktar sem er lag við fallega jólavísu eftir Jóhannes og Kötlum. Mm-hmm. Margir kunna spila hljóðfæri eða ekki og þá bara fá þér aðstoð. Hver á hugmyndinu þessum töktum? Er það Heimir Eyvinda eða? Nei, reyndar ekki. Þetta sé ekki bara ég. Já, nú? Já, ég hefði ekki bara ég. Skoða stelpuna. Ég bara, já, hafði
bara, já, ákvað þetta. Já, glæsilegt. Já. Mér líst vel á þetta. Já. Og það að gera að, já, fyrir, bara alla fjölskyldina að taka þátt í þessu. Bara alveg tilvalið. Og þá náttúrulega nýtist vel síminn með myndavélni að, að, hérna, taka mynd af nótunum. Já, þá nýtist hann vel síminn. Já, það nefnilega svolítið gaman að því. Já, og sumir eiga eitthvað hægt að googla sjálfsagt og reyna að geta spila nóturnar bara í símanu sínum. Ekki allt hægt í þessum. Það allt hægt í þetta, jú, jú. Já, þannig að það má örugglega nýta þá vel. Já. Algjörlega. Þetta er ekki verið svo spennandi. Þetta er mjög flott dagskrá og, og, og þetta eru nokkra síður hérna með þessum viðbörðum hérna. Já, þetta er mjög skemmtilega og flott dagskrá og, og hérna, hún kemur væntalega í húsin bara í vikunni fyrir fyrsta í aðventu, þarna væntalega 2004 eða 15 nómur, þá kemur hann í allhús bæjarin. Já. En svo má alltaf kíkja og glugga í þetta hérna á netinu. Auðvitað. Heima síður bæjarinn. Það erum ekki Annars bara fínt að frétta frá Hveragerðis bæ. Já, bara allt ljómandi gott. Glæsilegt. Þannig að við erum bara að undirbúa okkur fyrir jólin og svona. Já, já. Ertu eitthvað að byrja að dusta ríkið af, af skrauti? Nei, ég það nú ekki. Það nú bara margir byrjaðir í Hveragerði að skreyta. Já, það eru bara margir byrjaðir. Sumir eru bara búnir, meiri segja. Sumir búnir, já. Já. Ég svona... Ég hef alltaf haft sem hefði að vera búin að reyna að setja eitthvað aðeins upp svona fyrir fyrsta í aðventu. Já. Ég nú ekki fyrir en það. Nei, nei. Þannig að... Það samt sem aður í nóvember. Já, það rétt. Það rétt. Ég þarf að fara að hugsa þetta. Nákvæmlega. Já. Jóhanna Margrét, við hvetjum fót til þess að kynna sér jólæðuburðina á, á hverigeri.is og, og svo Já. Segir að þetta komi í, í húsi hverigeri núna bara á næstu dögum eða hvað? Já. Bara í næstu viku ætti þetta koma inn bréfalúu bæjarbúa. Þá getur fólk farið að skipuleggja sig. Já, upplæst að smetla þessu undir segul og ískapnum og, og hafa þetta uppi við til að geta notið þess sem á döfinni. Algjörlega. Svo getur þú farið að, að, að hlýða á, á, á Suðurlanda eftir nú á morgun byrjum við að spila jólalög. Herði frábært. Þrýstir ekki vel að það. Herði bara stilt að þá rás í bílnum. Já. Jóhanna, takk fyrir þetta og, og hafa það gott. Takk. Takk, bless.